Qu'elle trouvait bien, moi là ça va nickel. Aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo sur Dragon Ball Legend. Il n'y a pas le son, du coup, parce qu'en fait je suis malade. Du coup j'ai enlevé le son du jeu. On va faire un petit match en ligne. Bah règle normale, hein, je suis obligé. Avec mon équipe qui est faite pour jouer en ligne, car j'ai fini l'histoire. Du coup on a un Vegito Ultra, un Goku et Vegeta Legend Limited. Piccolo du dernier film, pas en forme orange, mais dégage. Pas en forme orange, mais en forme normale, en forme évoluée. Euh, Gohan du dernier film en forme normale. Shadow, attendez, tac, tac, tac. Et Gohan SSJ2, contre celle, en légende limited. Ah, je me suis dépêché à prendre des persos au pif, quoi. Du coup, j'espère que vous allez bien, bon, en tout cas, ça va nickel. J'espère aussi à gérer. Oh non, il a la fusion. Et... oh, c'est tellement pathétique sans son. Bon, si vous ne m'entendez pas. Allez, ça, il fait déjà mal quand même. Oh, déjà. Il donne tout dès le début, lui. Attendez. Je transforme déjà Shadow. Car je pense qu'il le faut. Je sais ce qu'il attend. Il attend que j'attaque. Du coup, je vais le Fantei. Ah non, il avait juste rien en fait. Oh non, je suis déçu. Sans vouloir être méchant, hein. Je m'attendais à ce qu'il ait une bête d'attaque. Mais pourquoi il défend pas? Ah, il est peut-être AFK. Oh non, il est pas AFK. Il a voulu me faire croire. Ah, c'est Nappa. Je le vois très rarement jouer Nappa comme personnage. C'est bon, t'as fini le Hagla? Ouais, c'est bon, ok, parfait. Allez, viens là. Pam, pam, pam. Ok, vas-y, viens, je t'attends. Au final, enfin, je dis ça, mais je vais peut-être l'utiliser au final. Oh, d'accord, c'est ce Nappa-là. Le Nappa qui se fait remplacer par Vegeta. Allez, on y go. Là, il va me mettre des coups. C'est normal. Oh mince, j'ai pas le temps de changer. On va changer. Il risque de crever. C'est bon. Ah, mais je suis trop bête, je voulais pas l'appuyer. Tant pis. Ouah, non, il est fini. Si je peux le taper. Oui, parfait. Là, j'avoue que j'ai agi dans le stress, hein. Allez. Ok. Là, déjà, je suis rassuré. Et toi, je te termine avec Végéto. Et voilà. Je vais peut-être faire 2 ou 3 combats, hein. Il faut savoir que je suis nommé classe D, c'est pour ça que c'est assez facile. C'est parce que je suis classe D. Et ça me fout le seum. Allez, on repart pour un autre. Tac. Allez, allez. Moi, en vrai, perso, je préfère les règles standard. Du coup, ça, c'est mon équipe en ligne. Et dans cette équipe-là, il y a bah, je crois que eux tous, là, eux tous, c'est pas français. Tous ceux-là. Ouh, lui il va faire mal. Tac. Ouh. Tous ceux-là, ils sont dans mon équipe de base. Je suis sûr pour Végéto, Piccolo, Gohan et Shadow. Dans mon équipe que j'utilise pour l'histoire. Allez, allez, dépêche. Où il en a un Z. Il fait, lui, je sens qu'il va me hag. Lui, il va me foutre une rag là.
Oh oui, il va me détruire, lui, c'est sûr, à 100%. Il a pris une équipe de Gogeta. Si c'est comme ça, moi, je fais une équipe de végétaux, hein. Je crois que j'en ai assez. Allez. Allez, Samu. Quoi, comment ça, Samu? Si pour éviter d'y aller, ça m'irait, hein. Oh, attends, j'arrive pas. On est dans le désert, stylé. Ah non, c'est pas le désert, c'est où ça déjà? Ok, vite, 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 vite. Ok. Alors, ce qui est l'avantage avec le végétaux ultra, c'est que même quand il est en désavantage, bon, à part là, il est censé faire mal. Mais là, il veut pas. J'ai pas compris. Ah, là, par contre, ça fait un peu plus mal, hein. Ok, ok. Je dois... Alors, lui, je sens que c'est un gars avec qui je dois souvent changer de perso. Ah non! Vas-y, tape, tape, tape. Tape, tape, tape. Ça, s'il te plaît. Oui, c'est même pas. Oh non, il l'a. Ah, j'avais pas vu qu'il avait commencé à attaquer. On va. Allez, merci pour ton intervention, Goku. Mais c'est ciao. Mhm. Ouais, par contre, il abuse. Ouais, il m'a fait perdre toutes mes cartes. C'est même pas de l'overreact. Ah, bah oui, je sais, je l'avais sur mon ancien compte. Quoi? Ah, cool. Ouais, je l'ai même sur ce compte-là alors. Je suis en train de chanter. Ouais, allez, il m'a défoncé. En plus, il doit avoir le seum, il va même pas faire une fin limited. Ouais, tu m'étonnes, il va bien vouloir. Bien. Ouh, je tente un enchaînement dévastateur, hein. Ouais, je tente lui. Parce que tout le monde le joue tout le temps, mais bon, ça peut une raison. Ah, bah j'en étais sûr. Allez, bam, il me détruit. Non, j'avais bien le temps. S'il te plaît, laisse-moi au moins éliminer celui-là. Mais quoi? Non, allez, s'il te plaît, gars. Gars ou meuf, je sais pas quel est ton genre. Non, je voulais au moins l'éliminer celui-là. Ah, j'ai trop le seum. Allez, encore un dernier match. Ah, mais non, mais j'ai trop le seum. Et après, je vous montrerai des persos que j'ai. Ils sont pas tous niveau 5000, hein. Tous mes Sparking, ouais, mes deux ultras aussi. Mais les... tous mes extrêmes aussi, je crois. Une grande partie. Je crois que j'ai deux extrêmes qui doivent pas être niveau 5000 et les héros, je les ai pas montés. Shallow, c'est mon premier héros à avoir été monté 5000. Comme pour tout le monde, je pense. Premier Sparking, je saurais pas dire qui c'est. Je m'en souviens plus de qui c'est. Oh ouais. Ouais, il a 3 ultras, bah il va me détruire. Bah voilà, allez, fin du combat. Oh, je vais me faire détruire la 3 ultras, le gars. Un, 2 et 3, voilà. Ah, attendez, désolé si le son sature un peu, c'est juste que je bouge. Ah, oh, mais il va me détruire, son bastard. Son bastard. Oh, attends, il a pas de clan. Attendez, je réfléchis. Il a pas de clan. Peut-être que si je le bats, il pourrait peut-être rejoindre le mien. Allez, on va essayer de battre son bastard.
Quoi? J'ai pas de quoi esquiver? Ah, mais lui non plus. Je crois que c'était par rapport au fait qu'on avait. On est tous les dans Super Saiyan Blue, mec. On est pas. Oh, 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 ça bug, non? Ah oui, ça bug. Je sais pas si c'est lui ou moi. Ouh, j'ai chaud. Tac, tac. Tu continues, on enchaîne, on enchaîne. J'ai l'impression que c'est moi qui bug. Je ne saurais pas dire. Ouais, c'est moi qui bug. Ah, il a bien mon tête. Wesh. La collection est instable, oui, effectivement. Mon changement de personnage, il charge même plus. Personnage, il. Le time de personnage, il bouge plus. Il bougeait plus. Allez, allez, go, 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 go. Mais je bug. Ça saoule. Mais qu'est-ce qu'il fout? En fait, je pourrais pas dire parce que j'ai l'impression que c'est lui qui bug. C'est pas, enfin, c'est juste une impression, mais j'ai pas l'impression que ce soit moi qui bug, mais lui. Parce que c'est ses actions à lui qui sont souvent en retard. C'est tir au Vegeta. Mais non, je crois que c'est moi, puisque le message il s'affiche sur mon. Là. Ouais, je toujours plus. Comment ça se fait que j'ai perdu de la vie? C'est pas repris son attaque. Oui, c'est ses mouvements à lui qui sont lents. Oh, mais j'y arrive pas à jouer quand ça bug. Mais non, mais je pense que c'est moi, parce que chez moi, il y a une co pourrie. Ça me saoule. Je sais pas ce qu'ils ont fait avec la box, mais depuis qu'il y a une co pourrie. Wesh, wesh. Mais ça va me faire lag là. Allez, allez. Au moins, on est bien. Allez, c'est bon, je leur au moins les lumières. Ouais, c'est bon, tu peux me tuer. Je sais pas s'il arrive à lui éliminer celui-là. Comment il fait? Normalement, il est pas censé pouvoir. Merci Végéto, tu repasseras plus tard. Oh, mais attends, mais c'est pas fini? J'ai pas vu qu'il me restait encore chez l'eau. Wow, je bug trop. En fait, voilà, avant qu'ils arrivent, avant que mes parents arrivent, il y avait une bonne co. Mais là, non. On est trop de connectés à la maison, c'est saoulant. Parce qu'en plus, ils ont bougé la co, enfin la box. Du coup, ben, moi j'ai moins de co qu'avant. Avant, elle était presque en dessous de moi. Je suis en train de mettre tout ce que j'ai. Quoi, il a survécu à ça? Mais s'il survit à ça, moi je peux plus rien faire, les gens. Enfin. Oh, attendez. Premier degré, là, ça se joue. Premier degré, là, ça se joue. Là, ça se joue vraiment. Là, ça va vraiment se jouer entre les deux. Oh, premier degré, là, ça se joue vraiment. Oh, oh, je suis trop chaud. Oh, je suis trop chaud. Ah, je suis trop chaud. Je suis trop fier. Ah, ça a joué de peu. Mais comment ça se fait qu'il s'est pris des dégâts? Il l'a joué qu'une fois. Ouah, je suis trop chaud. Tais-toi, toi. Je suis trop chaud. Ah. Ouais, 28 missions. C'est pour ça que j'aime bien aussi jouer en ligne. Ça permet de bien trahir de l'émission. Ça permet de bien trahir de l'émission. C'est cool. C'est toujours à la même heure que je reçois 50 notifs YouTube. Vous avez dit quoi?
Je récupère mes récompenses, puis après je vous montre ma petite galerie d'art. Oh oui, alors faut savoir un truc, c'est que je joue pas trop souvent, je joue quand j'ai envie de jouer quoi. Mais je suis pas un joueur récurrent, du coup c'est pour ça que je prends le relax solo. Parce que tu vois, si j'en loupe, je me dis pas, oh non, je suis déprimé, j'ai appris un truc qui était censé être, ouah, qui était censé être assez difficile au final, nanani. Une fois j'ai pris le max et j'ai regretté, hein. Mais il s'est fini en 2 jours le truc. Il durait 2 jours. Alors, personnage, oh, les aventures, c'est bon. Tac, liste de persos, filtre. Ouais, voilà. Alors, du coup, tous mes sparkings, ils sont tous niveau 5000, avec mes 2 ultras qui sont là, qui sont aussi niveau 5000. En vrai, je suis très peu sparking, hein, on s'en rend pas compte. Après, les extrêmes. Ouais, enfin, il y en a plus que je pensais qui sont niveau 1, mais sinon, ils sont tous niveau 5000. J'en ai très peu des extrêmes. Et les héros, comme je vous l'ai dit, j'en ai monté, ouais, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà, j'en ai monté. J'ai que fait l'effort de monter 10. Mais pas, même pas niveau 5000 pour tous. Et en tout, si je les mets tous, tu es en position, bah oui, il y a qui. Voilà, et tout ça en tout. Si je devais faire mon petit top en mode équipe, ben, mes personnages préférés sont dans mon jeu. Oh non, j'ai pas les deux. Alors lui, je sais pas ce qu'il fout là. Je vais le modifier. Ah oui, c'est parce que j'ai vu qu'il pouvait se transformer en Super Saiyan Blue. Je voulais qu'il soit apparu Shadow et Végétaux, mais en fait non. Euh, vous êtes tout, vous êtes tout, vous êtes tout. Et voilà. Voilà, ça c'est mon équipe 5000. Celle que j'utilise pour l'histoire. Avec du coup Shallow, Goku Ultra, Goku Super Saiyan 1, sa transformation contre Freezer en Ultra après que les sont morts, Gohan Sparking, Végétaux Blue Ultra, euh, Goku et Vegeta, je crois que ça c'est dans Broly. Ouais, Goku et Vegeta du coup de Broly et Piccolo. Voilà, allez, ciao ciao les gens.